Nos a reuní ku lokual ku bo ta yama e Raad van Commissarissen, pero tambe e management team ku tin den momentonan aki promé ku a inisiá e kòmbersashonnan ku Royal Schiphol Group NV. Nos a tabata tin a sostené un aandeelhoudersvergadering di kual ku nos a indiká kiko ta e vishon stratégiko, pero tambe komuniká, dialogá pasobra esei ta e liña kòrá Den nos maneho ku tur lokual ku nos hasi ta sosodé a base di diálogo. Nos a informá e den e aandeelhoudersvergadering nos intenshonnan, lokual ku ta nos liña di maneho i nan tambe a indiká di nan banda nan preokupashonnan i ku e liña di preokupashonnan aki tambe nos a bai sinta na mesa ku Royal Schiphol Group. Promé ku nos a sinta ku Royal Schiphol Group nos a sinta ku e management team di Triple A. Nos a sinta tambe ku e Raad van Commissarissen i nan tambe a indiká na nos kiko ta nan pensamentunan i den den konkordansia ku nan pensamentunan, ku nan preokupashonnan, nos a bai sinta na mesa ku e Royal Schiphol Group ku a desemboká den e firma di un MOU.